Jotono no Jisuni mungwi ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Phaidi o jorao elembakni kokno chwng kisisa jora nawi khnawi nailaiano. Ta kiridi, tamni hinkhe nwng lachima singcha wng-glak. Ta uanadi, tamni hinkhe nwng lachi rwjak glak. O kok belai belai khe nango. Ta kiridi. Tamni bagwi hinkhe borok rok hinkhe kirigo. Hai phano Kaitor khe sao. O elembak bijago chwng swijak nugo, ta kiridi hinwi. Tamni hinkhe nwng lachima singcha wng glak. Haini bagwi ang sana muchungo o jorao, Kaitorno khabai khubai poito khlai di, bini thanio khorok bom di, bini thanio bwkha bera di, hake jeswk phano hamya chaya wngthung, jeswk jora kesep, jora hamya tong kesebo phano kwlaithung. Kaitorni thanio kha beranairokno Kaitor chubao, borok kirina kwrwi khe tongwi mannai, tei borok lachina nangyawi tongwi mannai. Haini bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, ta kiridi, tamni hinkhe nwng lachima singcha wng glak. Nwng lachi rwjak glak, tamni bagwi hinkhe Kaitor nwng bai tongo. Tamni bagwi hinkhe nwngbo Kaitor bai tongmani bagwi. Tei nwng lachima singcha wng glak hwnwi sao. Tabo ta uanadi hwnwi sao. Nwng lachi rwjak glak. Phaidi chwng Kaitorni thanio chini uanamarokno yaphar laiano, chini kirimarokno yaphar laiano. Kaitor belai khe khairokma gwnang, Kaitor belai khe maya gwnang, Kaitor chubao, Kaitor snamwi tisao, Kaitor bwkhao phan rwo, Kaitor kwbangma hamya chayani phiyogo, Kaitor se mwrwknai kaham, bo se chini tongthai kaham, bini thanio phaidi chwng kha bera laiano, bono kaham khe poito khlai laiano, bini thanio chini sak mang phola bebak yapharwi bo bai kaham khe tong laiano. Hakhe kirina kwrwi khe tongwi mannai, tei uanana nangya khe tongwi mannai Kaitor. Bo belai khe maya gwnang, khairokma gwnangma bai bini thanio tongthai nainairokno bo tongthai rwo, bo borokno mwthango, borokno rokha khaio.